ntibashobora bafashwe mbiri kubw'uwo musaraba. Amen. Yesu nashimwe. Murabona mu isezerano rya kera Satani niwe yaganza ikuzimu. Umuntu apfuye naho yari umugororotsi ameze ate, Shetani yacamugarana kuko yari afise urufunguzo rw'ikuzimu. Na Samweli yari yaramwugaranye. Nico gituma mubona Sawuli yagiye kuraguza, Samweli akaduga kuko Satani niwe yamwugaranye. Aya bantu bose Shetani yari yagize, yari yaramwugaranye, yari afise agahugu yigaruriye hariya ikuzimu aganza. Yesu uja munsi ashikanye ku musaraba ngo abanyamugigima. Amen. Acaragenda hariya nibaza yuko Shetani yari yakoranije n'abasirikare niwe bitwa inserukarukamvyi. Hanyuma rero ngo Yesu arinjirayo, yinjira afise ijambo rikomeye kuko Yesu acikanye amaze kuvuga ngo birarangiye, yari amaze kuronka ipete yindi atari bwaronke atarashika. Amen. Acarashikayo akigendagenda kw'isi atarashikana, ntiyari bwaronke ukuri bwo kuganza n'ikuzimu. Amen. Ariko abaronse ububasha bwo kuza gucungura n'abapfuye bizeye, ariko batabizeye batakijijwe kuko bari bakwiye agakiza kava mu maraso yande ya Kristo Yesu. Amen. Arashikayo, ikintu ca mbere yakoze yaraboshe. Haleluya. Yaraboshe ingabo za Satani araziboha. Amen. Arazifata mpiri, abasoda bafashwe mpiri barababoha amaboko inyuma, bakagenda bagizeyo bawushe, barababoha, arababoha. Bibiliya ivuga ngo bari bafashwe mpiri. Ashobaka iki? Ashobaka Samweli, abaka Elisa, abaka Yesaya, abaka Yeremiya, abaka Daniyeli, abaka Bashadraka na Meshaki, arababaka ati nimanje. Amen. Kuko ari n'ubushobozi. Haleluya. Ari n'ubushobozi. Amen. Bashima Yesu. Abashorera agize, abafashe mpiri. Yesu nashimye. Nari gusoma iby'urya mugore. Urya mugore yararwaye ubutinyanka, yari yaragowe. Nari yibajije kurya mugore, harageze igihe umugabo aramuta kuko mu byagezwe bya Mose umugore yarwara irya ndwara yabahumanye, yaca kumva mu bantu ntasubire kuja mu bantu ntibanamubone. Baraheza rero nibaza ko bari baramutwaye baramubakira akazu nko mw'ishamba bamutayo. Yari afise umubabaro w'umubiri, akagira n'umubabaro mu buryo bw'ishomisho, akagira n'umubabaro mu buryo bw'impemu. Yari yaramerewe nabi urya mugore. Sinabizi wamubariye ko Yesu azohava agendera ko nahamwe nina ntigira ngo yoba yarafise agakobwa, ntagiye kumuhamagara bakagahagarara kati mama, ejo bavuze ngo wa muntu yitwa Yesu azoza, kandi uwo muntu Yesu ngo wewe ntameze nk'abaherezi batarabuhumanye. Baravuze ngo yarakoze ku munyamirembe. None rero ejo sinzi iyo tuzobigenza kugira ngo
uzoze kumuraba. Uyu mugore mu byageze yarabizi yuko umuherezi mukuru yinjira rimwe ahera mu mwaka, avuyeyo impuzu ziwe zarakiza abagwaye. Umuherezi wo mu isezerano rya kera ujya kijyage yinjiye avuyeyo za mpuzu zabo n'ubuyonga zarakiza abagwaye. Uyu mugore niwe wenyine Petero atarabimenya, abigishwa bose batarabimenya, niwe yamenye yuko Kristo Yesu ari umuherezi mukuru. Amen. Ashavuga ati naho nokora ku buyonga bw'impuzu nokira. Ati n'abajya batagomba kundaba impuzu zabo zirazikiza abagwayi batagwaye indwara zo guhumana. Uwo munsi aravuga ati n'ugupfa narapfuye, ngomba ncemo cyane. Hari abantu bavuga ngo sino kwihana kubera nturatahura Yesu ariwe, womumenya byose wobiheba kubwiwe. Hari abiyumvira ngo bazohava baturehesha amafaranga ntazoshobora kuboha dayimoni. Hari abiyumvira ngo baturehesha ubukuru ntushobora kuboha dayimoni. Amen. Ariko uyu Kristo, amen, yavuze ngo ari kumwe nanje, ari kumwe nawe iminsi yose gushika ku muhero w'isi. Ni umunyabubasha, haleluya, ni umunyenkomezi, ashobora kuboha ibyo bintu byose. Uwo mugore ati urya Yesu, amen, urya Kristo arashobora kuboha ubushobozi bw'indwara. ngakira. Amen. Atabatira impuzu yiwe yoboha ubushobozi bw'indwara. Abanyengetera mu bantu, hari umuntu yumvira ngo azobona Yesu, abantu batakivuga, abantu bazoguma bavuga, bazoguma babesha, bazoguma bakora iki, utegerezwa guca mu bantu ushikire Yesu. Amen. Yesu yari mw'igumu hafi iminsi yose yari mw'igumu, kila atari gusenga mw'ijoro wenyine ku musozi. Yategerezwa guca mu mategeko ya Mose akarengana. Amen. Agaca mu gushisha abantu akarengana. Haleluya. Kandi yarazi ko bamwumuye, ariko bati ibyo byose ndabirengana, ngomba Yesu, ngomba Yesu. Amen. Umunyabushobozi. Twavuze tugitangwe hariya ngo Yesu ni umunyenkomezi. Murabizi mu kizinga Patimo ikintu Yesu yibukije Yohana, yamwibukije inkomezi ziwe. Ntiyazimwibutsa avuga, aramwiyereka, amwiyereka wese guhera mu mushatsi umanuka gushika ku birenge. Sinosigura ibyo kugira mwereke ko ari umunyabushobozi. Acavuga ngo ntutinye. Amen. Yesu rero nawe muha, nta n'uzomuha, yaranesheje, afise ububasha bwose mw'ijuru no mw'isi. Ngomba ndakubariye wa muntu urakumva kuri uyu mugoroba, murafise icyaha ubundi cyarananiye. Icyo cyaha kiri inkomezi cyarakuboshe, ariko ngomba ndakubwire ko kuri uyu mugoroba hariho ukiboha. Haleluya. Hariho ufise ububasha bwo kukiboha mw'izina rya
Yesu Kristo. Nagomba menyeshe kandi umuntu yiyumviye yuko hariho ivyizigiro vyo kunyaga Yesu ndamuhebuje. Ishengero ntirizozimangana, ntizoshoboka na rimwe. Amen. Kuko uricungereye ntawomuboha, nta n'umurusha inkomezi ntawuriho. Haleluya. Nico gituma twebwe tumukora dukwiye gushyira umutima uri hamwe. Umwami wacu niwomuboha, ntibishoboka ntawomuboha, ntawomuboha. Haleluya. Abarozi ntiwomuboha, abajikuzimu ntiwomuboha, abafuramaso ntiwomuboha, abiyegeranije ntiwomuboha. Haleluya. Haleluya. Yabiganyije isi ibintu byose, mukabona ibintu bitameze neza, muzomenye ko Yesu agomba kwirukana ababeshi. Muzomenye ko Yesu agomba kwirukana abataribo. Ariko ntawo munyaga intama, uwatwirije kavuga ngo ntawo zishikura n'ukuboko kwiwe. Siko yavuze, ntawo yishikura. Ikibazo sinzi gusa kuri mu ntama ziwe, n'ukuri aho gusa mu ikaye iwacu, ariko mu ikaye y'umwungere mukuru ukaba utarimo. Kandi yavuze ngo ntayizomuzimira n'imwe, yizimira azorondera ife ayitore. Haleluya. Yesu nashimwe. Wavuga ngo vyarasi, ndaguhaye kaza kuri umugoroba. Haleluya. Hari ufise ububasha bwo kuboha ububasha bw'icyaha, hari ufise ububasha bwo kuboha ububasha bw'umubiri, hari ufise ububasha bwo kuboha, haleluya, ububasha bw'indwara, hari ufise ububasha bwo kuboha amangetengete, hari ufise ububasha bwo kuboha ibisigo, hari ufise ububasha bwo kuboha amarozi. N'izina ry'Uda zose mwapfuye nizo rishobora guhagarara imbere yiwe. Haleluya. Ushobora kuba waje kuza mugoroba, Yesu napingwa, Yesu napingwa, Yesu napingwa, Yesu napingwa. Ni umwami adashobora guhagarika imbere n'ububasha bw'abadayimoni. Amen. Haleluya. Abantu boje hamwe biyumvira, urabona nari gusoma hagira Pawulo babinjiza prison rero, aho kwidoga bararirimba. Haleluya. Bararirimba, barasenga, bararirimba. Nanjye nibuka mbega baririnda akaririmba kahe? Niyumvira ko baririnda akaririmba ko gushimba, kuko ivyo Pawulo ashiramo byose yabona ko ari akaryo ko kuvuga ubutumwa bwiza. Bararirimba, baririmbye prison iranyiganyira. Haleluya. Udatsindwa aragirana, utabohwa. Amen. Utabohwa aramanuka, inkomezi z'prison zirahera, babona ipfunwe, babona inyenyango, imiryango iriyuguruye, iminyoro iracikagurika, abanyororo bose barasohoka, kuko udafungwa yagize yabamanitse. Amen. Umukuru w'iprizo afata inkota ngo yiyahure. Pawulo ati reka turi hano twese, hariho umuntu yakugendeye utazi. Haleluya. Uwo muntu atugendeye kuri umugoroba, hariho uwagendeye iprizo. Haleluya. Kuko mwafunze abataribo, uwajejwe ntafungwa. Amen. Basha bashika rero ati none nkora iki? Ati niwihane, izere umwami Yesu urakira, nawe mu nzu yawe hose. Aca abatwara na za nguma z'ikiriko, aza kubavura, akibatuka baboha, ntiyarazi yuko afise umwami atabohwa. Haleluya. Yesu nashimwe. Amen. Tugomba rero duhamagare abaza kwa Yesu, ngomba nitonde kuko Yesu ari hano.